Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidina wa dahrad dahirina. Amin. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alaika ya imamal anbiya wal mursalin. Assalamu alaika ya khataman nabiyyin. Assalamu alaika ya rahmatan lil alamin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Faslun fi bayani fadilatil ju'i wa dzammis syaba'i. Ini satu pasal pada menyatakan kelebihan atau keutamaan lapar dan kecelaan kenyang. Bermula, kelebihan lapar itu yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jahidu anfusakum bil ju'i wal 'athasyi, fa innal ajra fi dzalika ka ajril mujahidi fi sabilillah." Wa innahu laisa min amalin ahabbu ilallah min ju'in wa 'athasyin. Artinya, perangi oleh kamu akan diri kamu itu dengan lapar dan dahaga, maka bahwasanya pahala di dalam yang demikian itu seperti pahala berperang di dalam perang sabil dengan kafir. Dan bahwasanya tiada daripada amal yang terlebih kasih kepada Allah Ta'ala daripada lapar dan dahaga. Penjelasannya, pasal menjelaskan masalah keutamaan lapar dan kecelaan kenyang. Salah satu kebutuhan manusia, siapa pun manusianya, baik para rasul, para nabi, 124.000 para nabi, 314 diangkat menjadi para rasul. Para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian para ulama, para orang-orang hebat, orang solehin, dan orang-orang yang beriman, termasuk orang kafir sekalipun, mereka membutuhkan makan. Namanya manusia, butuh makan. Namun, Allah memerintahkan kepada para rasul, "Kulu min rizqil, ya ayyuhar rusul, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhar rusulu, kulu min tayyibati ma razaqnakum." Wahai para rasul, makanlah oleh kalian sebahagian rezeki yang baik yang telah Kami berikan rezeki terhadap kalian. Artinya, para rasul disuruh makan, tapi makanannya yang halal dan baik. Demikian juga para orang beriman disuruh oleh Allah Ta'ala makan, tapi halalan thayyibah. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum halalan thayyibah. Nah, jadi mengatakan makan ini kebutuhan manusia. Jangan dikira orang nabi, orang wali kada makan, salah. Mereka makan sebagai manusia. Namun makannya itu aja ada aturan. Ada aturannya. Pertama, makanannya halal. Nah, yang halal ini ada dua macam. Al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa ma bainahuma mutasyabihatun la ya'lamuha katsirum minan nas. Au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kata Nabi, yang halal itu jelas, yang haram itu pun jelas. Yang samar-samar itu disebut syubhat. Kebanyakan manusia tidak mengetahui tentang syubhat. Nah, yang haram ini ada dua macam. Ada haram zatiyun, memang dirinya yang sudah haram. Ada yang kedua, haram aridiyun. Haramnya itu mendatang karena ada sesuatu, bukan dirinya yang haram. Nah, coba kita lihat yang pertama. Yang pertama, haram karena memang dirinya, zatnya itu haram. Contoh, babi. Babi itu kan memang zatnya yang haram. Anjing, memang zatnya yang haram. Dan semua binatang-binatang yang bertaring, hukumnya haram. Dan semua binatang yang hidup di dua alam, hukumnya haram. Ini jelas. Jadi keharamannya itu jelas. Jadi kada boleh makan yang haram. Jangan makan kodok. Kenapa? Kodok haram. Jangan makan tupai. Tupai haram. Jangan makan ular. Ular haram. Jangan makan tikus. Tikus haram. Memang zatnya yang haram. Memang zatnya yang haram. Nah, berikut ada yang haramnya itu aridiyun. Haramnya itu karena mendatang. Arti mendatang, dirinya tidak haram, tetapi karena ada hal yang lain menjadikan haram. Contoh, mangga halal lah. Diri mangga itu kan halal. Tapi karena mangga itu bukan milik kita, mangga itu ampun orang, maka kita ambil, kita makan, jadi haram. Mangga halal. Tapi karena dia milik orang, itu yang menjadikan haram. Kenapa kita jadi haram? Karena aridi kita melakukan pencurian, maambil ampun orang. Haram. Nah, itik halal lah. Halal. Tapi ketika itik itu mati mudar, itiknya mati mudar, halal apa haram? Haram. Kenapa jadi haram? Padahal tadi halal. Karena bangkai. Karena tidak disembelih secara hukum syariat. Lalu menjadi haram. Jangan dimakan. Sekalipun hanyar mati. Hati-hati. Kalau kita tahu, jangan dimakan. Kenapa? Karena banyak orang wayah ini menjual ayam mati. Sapi kaitu jua, sayangannya hanyar mati, sapi mudar, rabah mati, sayangannya jar. Dikuliti ai, dijual ai ke pasar, orang kada tahu jua, haram. Lamun orang tahu bahwa ini ayam mati, haram. Lamun kita kada tahu, kada papa. Bagi orang yang menjuali, menjual barang yang haram. Maka jadilah menjadi sebuah kaidah umum, semua yang kita hasilkan dari hasil yang haram pun menjadi haram. Kita maambil duit orang, ambil duit orang, nukar mangga, mangganya haram. Ada aku nukar aja, tapi menukarnya dengan duit yang haram, maka makanannya menjadi haram. Semua yang dihasilkan dari perbuatan yang haram itu hukumnya haram. Menjual bangkai haram. Haram, kada boleh. Makanya kaya orang bejual anak wanyi itu kada boleh bejual. Kada sah jualannya. Itu ganti pengalih aja nitu. Kaya orang bejual popok kandang, kada boleh bejual. Jangan baakad jual lah, tukar lah. Kada mau, karena ini najis. Barang najis tidak sah diperjualbelikan. Habis, ya ganti pengalih aja. Berapa sakadut, jar kegantian maanu ini nih, membuati maapa, ya sudahlah, dibariilah. Kada baakad-akatan nih, bari membari aja, ganti pengalih aja. Berapa? Ya 50.000 lah umpama. Ya silakan. Tapi jangan akad jual beli. Karena menjual beli barang yang haram hukumnya haram. Apa pun yang dihasilkan dari yang haram, maka hasilnya pun haram. Ini satu. Termasuk duit hasil korupsi, haram. Hasil sugukan, haram. Sugukan napa? Sugukan pemilu. Alah, anu lah, nah, aku bari kam duit, nah, pilihakan ini, haram. Itu sugukan. Sugukan. Nah, Allah kada melarang, silakan aja makan. Tapi ingat satu, halalan, halal. Yang kedua, thayyiban, baik pula. Benar, pisang itu halal, tapi jangan makan pisang buruk. Nang baik nang dimakan. Durian halal, tapi jangan makan durian nang kumangnya nitu. Ya kalo lah, silahkan makan nang baik, jangan nang buruk, jangan nang jilik. Kalau maknanya lebih jauh lagi, makan nang halal, kemudian yang halal itu baik, berprotein dan mengandung penuh dengan gizi dan mineral dan vitamin-vitamin yang dibutuhkan oleh tubuh kita. Lalu Nabi mengatakan, kata Rasulullah, "Athib math'amaka, perbaikilah makananmu." Bagaimana cara membaiki makanan kita? Satu, setelah halal. Dua, bergizi. Tiga, jangan kenyang. Nah, ini makanya nih, jangan kanyang. Jangan kenyang. Berikut, pandanglah apa yang kamu makan itu adalah pemberian Allah. Bukan pemberian manusia, bukan pemberian siapa pun. Pandanglah ini pemberian Allah. Kalau makanan kita ini lebih menjadi kepada yang manfaat, bahkan menjadi nur ke dalam diri kita, pandanglah apa yang kita makan itu dari Nur Muhammad. Melihat nasi, ingatakan, nasi ini dari Nur Muhammad. Memakan buah, ingatakan dalam hati ini, buah ini dari Nur Muhammad. Memakan salak, salak ini dari Nur Muhammad. Meminum banyu, ingatakan, banyu ini dari Nur Muhammad. Memakan iwak, ingatakan, iwak ini dari Nur Muhammad. Barangnya halal, bergizi, bervitamin, kada terlalu kenyang, kemudian kita pandang dari ini pemberian Allah, ini adalah dari Nur Muhammad, maka makanan kita itu sangat bermanfaat. Nah, berarti kada asal makan, kada? Kada asal makan. Baiingat dulu. Bahasa orang bahari, banganga dulu hanyar manyuap. Kaitu tuh. Banganga dulu hanyar manyuap. Baingat dulu. Baingat dulu hanyar makan. Nah, ingatakan nang tadi. Ingatakan nang tadi. Nah, lalu lamun orang kada banyak pang beisi kebutuhan, karena manusia itu berbeda-beda. Manusia itu kan berbeda-beda. Ada nang punya kemampuan, ada nang kada punya kemampuan, dan sebagainya. Ya kada? Nah, karena manusia itu berbeda-beda, ada nang orang makan kawa sehari tiga kali, alhamdulillah. Sesuai jar. Makan pagi, makan siang, makan malam. Ada orang punya kemampuan, makannya hanya beisukan kamarian. Alhamdulillah jua. Tangah hari bebarang ai jar mencari napakah kena, wadai kah apakah, asal napa, asal kawa beisi parut dan sebagainya. Ada haja jua orang hanya punya kemampuan sehari makan sekali. Manusia beda-beda. Namun, ingatakan bahwa ketika parut itu terlalu kenyang, walaupun halal, dicela oleh Rasulullah. Dicela oleh Rasulullah. Barang halal baik, tapi kahibakan. Kahibakan. Itu dicela oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, lalu Rasulullah sugih kah miskin? Rasulullah tu sugih kah miskin? Hah? Rasulullah itu pernah berdoa, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan Wahsyurni yaumal qiyamati ma'al masakin. Ya Allah, hidupkanlah aku di dunia dalam keadaan miskin. Matikanlah aku dalam keadaan miskin. Halaulah aku di hari kiamat bersama orang-orang miskin. Berarti Rasulullah miskin. Hah? Sebenarnya Rasulullah itu kada miskin. Kada miskin. Tapi bahasa kita hidup cukup, berkecukupan. Kada mun miskin. Tapi Rasulullah jua pernah sidin sugih. Dan Nabi bukan kada handak, bukan kada kawa sugih. Nabi handak sugih satumat ai. Satumat bangat Nabi handak sugih. Kenapa? Karena Nabi sudah ditawari. Nabi itu ditawari handak kah sugih, kada jar Nabi. Gitu. Nah, lalu Rasulullah itu kadang-kadang bila inya kadada makanan, puasa sidin. Lapar kada? Lapar. Bila blak tabaraung kadada makanan, puasa sidin. Artinya napa? Balapar. Maka ketika orang kondisinya susah ngalih makan, lebih bagus dibawa puasa daripada lapar jua. Maka lapar kita itu akan menjadi ibadah, kemudian lapar kita itu akan jadi ubat. Kalau orang lapar tapi kada diniatkan ibadah, kada diniatkan puasa, pertama kada jadi ibadah, nang kedua kada menjadi sebuah bentuk menyehatkan. Karena ketika orang lapar tapi puasa, itu jadi sehat. Nabi bersabda, "Sumu tasihhu." Berpuasalah kalian, niscaya kalian menjadi sehat. Nah, berarti lapar kada? Lapar. Nabi pernah 3 hari kada makan. Pernah Nabi 3 hari kada makan. Lapar. Terus hari-hari Nabi pang ketika punya kemampuan, Nabi tetap makan secukupnya. Nah, lalu di sinilah kita mengupas nang kaya apa garang perut kosong, nang kaya apa garang lapar itu menurut pandangan agama. Ternyata parut lapar, apalagi dibawa puasa, itu sangat baik dalam pandangan agama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jahidu anfusakum bil ju'i wal 'atsyi, fa innal ajra fi dzalika ka ajril mujahidi fi sabilillah. Wa innahu laisa min amalin ahabbu ilallahi ta'ala min ju'in wa 'atsyin." Artinya, perangi oleh kamu akan dirimu dengan lapar. Apa maksudnya? Perangilah dirimu dengan lapar. Maksudnya kaya ini nah. Berjuanglah. Berjuanglah melawan hawa nafsu. Apa coba yuk? Coba. Orang berbuat dosa atau berbuat maksiat itu bisa karena godaan setan atau dorongan nafsu. Iyalah, dorongan setan atau dorongan nafsu. Nafsu inilah nang menyuruh kita untuk berbuat jahat. Perkataan Imam Syekh Zainuddin Al-Malibari, ujar sidin, "Wattiba'ul ahwa ra'su syarrin habaila." Semua sumber kejahatan, sumber kemaksiatan itu adalah karena mengikut hawa nafsu. Hawa nafsu itu akan menjadi kuat lantaran makan. Maka berjuanglah untuk melemahkan kekuatan nafsu itu dengan cara puasa. Itu satu. Dengan cara lapar. Mun orang parut lapar, nafsu kada tapi handak ini dan itu. Berikut nang lewat sudah kita kaji dalam bulan puasa. Inna syaitana yajri alal insan majrad dami. Manusia itu digoda oleh syaitan. Tapi syaitannya itu masuk liwat pembuluh darah. Tahu pian pembuluh darah? Setan bisa masuk liwat pori-pori kita, masuk ke dalam pembuluh darah, lalu liwat darah inilah dia bisa membikin orang. Liwat darah inilah dia bisa membikin orang garing, orang ini dan itu. Majrad dam. Lalu ujar Rasulullah, "Fadayyiquha bil ju'i." Persempitlah masuknya setan ke dalam pembuluh darah kita itu dengan cara lapar. Jadi bila orang tu puasa lapar, setan tu kada mau masuk ke dalam pembuluh darah kita. Kenapa? Karena batut bersempit. Nah, berikut kita kulir baibadah karena dosa. Iyalah, karena dosa. Apa kita coba memahami bahwa ternyata dalam hidup ini, apa nang kita perbuat, apa yang kita ucap, apa yang kita makan berpengaruh dengan jiwa kita. Ulun ambil contoh, pian seharian uyuh, malam tabantai lah, tabantai kalo. Kanapa aku tabantai jar? Karena siang uyuh, kadada istirahat. Nah, kemudian pian awak kada uyuh, istirahat cukup, tapi biasanya sembahyang rajin. Tapi ku kenapa hari ini aku kada apa-apa, gawian kada uyuh, kenapa pina malas sembahyang? Kenapa pina malas sembahyang? Itu pian hasil pekerjaan kita. Lalu kita disuruh mengoreksi. Pariksai siang tadi napa nang kita pandir, napa nang kita makan. Ini jangan-jangan nih siang tadi memandir menguya orang. Padahal biasa kada. Bila kada menguya orang, pinanya lancar-lancar haja. Begitu malam ini kada lancar baibadah, dicek, oh iya ai jar, siang tadi menguyai orang, ini akibatnya. Sekarang uyuh kada, menguyai orang kada. Tapi kok kenapa sembahyang isya, sembahyang tahajud kada senyaman malam semalam? Padahal sama aja. Harinya sama aja, dingin-dingin nang kaya ini jua. Kada mangantuk kada, sigar haja, guringnya normal haja, pandiran siang tadi kada apa-apa, tapi kenapa malam ini rasanya beribadah kurang nikmat? Ada sebab lah, pasti ada sebab. Pasti ada sebab. Dalam tasawuf itu sebabnya adalah dosa. Dosa atau dia? Napa yu dosaku? Kita susur buncu tapih. Susur buncu tapih perbuatan. Aku kadada berbuat nang haram. Kadada uyuh, istirahatku cukup aja. Bapandirku pang, kadada aku mahina orang kada, mencela orang kada, menyakiti hati orang kada, menguya orang kada. Napa yu lagi aku yu? Nah, susur napa nang dimakan. Ai hadangi dulu, napa yu nang kumakan siang tadi? Nah, gitu tuh. Gitu tuh. Napa jar nang kumakan? Ada pang aku menerima pemberian orang laksa. Laksa nih. Ada ai nerima. Nah, hadangi dulu, nang membari laksa ni siapa garang? Gawiannya nang apa? Jelas kah kada kah? Bujur kah kada kah inya masaki dan sebagainya. Oh, ternyata bacucuk kaya nitu jar nang membari. Nah, nitu tuh pian tuh. Berarti nampak gara-gara makanan. Makanannya haram kada, syubhat nitu tuh. Tuh, umpama, umpama. Aku gawian kadada nang haram, baistighfar aja, kadada nguyai orang, mahina orang, aku makanan biasa kaya di rumah hari-hari ja. Makanannya segar lagi. Segarnya napa? Beuh, gangan nangka kepala talang, sambalnya sambal acan bakacang, waduh nyamannya. Tepaluh makan. Iya kada? Ada nang salah? Pasti. Pasti. Nyatakan, setiap sesuatu pasti ada sebab. Pasti ada sebabnya. Napa yu? Makananku halal aja. Nah, itihi dulu, ingatakan. Oh, rupanya cara makan dah salah. Cara makan dah salah. Tasalah napa? Bebacaan aja jar aku makan, babismillah aja, Allahumma barik lana fima razaqtana aja. Napa salahku? Kada ingat mamandang. Kada ingat mamandang napa? Kada ingat mamandang, maingatakan ini Allah nang memberi rejeki. Ini kada ingat mamandang bahwa ini dari Nur Muhammad. Biasanya kan memandang kaya itu. Ya kalo, malam ini kada memandang, lalu cakanya lampu bakurup. Lampunya tu bakurup wattnya, nah badampak kada? Nah nini. An, inya kada ngalih kada, kita susur buncu tapih kita aja. Athib mat'amaka, perbaikilah makananmu. Bila inya sudah halal, cara makannya bujur, jangan banyak, ya Allah. Rasulullah bersabda, "Man akalal halala ta'at jawarihuhu." Orang yang makanannya halal, anggotanya pasti berbuat taat. Wa in abat, sekalipun inya pina mengulir, tapi tatap inya rajin. Wa man akalal haram 'ashat jawarihuhu wa in abat. Orang yang makanan haram, anggotanya akan maksiat, sekalipun anggotanya tidak ingin berbuat maksiat, tapi selalu terlaksana maksiat. Nah, lamun kita ini sudah bujur makan, caranya makan, lalu insya Allah itu akan menjadi nur, menjadi nur lawan diri kita. Lalu nyaman beribadah. Han, cocok kalo? Apalagi parutnya jangan hibak, apalagi ini dilaparinya. Lapar itu setan kada masuk, lapar itu menjadi nur. Sekarang kenapa yu lapar itu menjadi nur? Ulun coba. Ulun coba memikirakan. Awak kita ini kaya sepeda motor. Awak kita ini kaya sepeda motor. Sepeda motor itu kan tergantung dua. Satu mesin, dua bensin. Iyalah, satu mesinnya bagus, dua bensinnya bagus. Iyalah, kita ni motornya masih bagus lah, mesinnya bagus lah, bagus masih. Kenapa kada stroke? Iya kalo? Kita mesin bagus aja. Rukuk, i'tidal, bejalan nyaman aja, mesin kuat aja. Jakanya kawin sanggup aja jua lagi. Nah, berarti kuat aja mesin artinya tuh. Nah, tinggal napa? Bensin. Tinggal bensin. Sekarang pian sepeda motor nang hanyar. Napa nang hanyar nih? Napa nang harat itu tuh, nang wahini tuh napa ngarannya? Hah? Apa? Hah? Apa? Apa? Hah? Apanya? Kada ngarti nah. Napa ngaran sepeda motor nang hanyar nang pina larang-larang 30 selawi, itu napa apanya? Hah? Apa? Nmax. Nah, Nmax. Harat kalo leh, muntah harat daripada Scoopy. Mulai bahari Scoopy aja kita, syukur jua kada seteh. Ya kalo, syukur jua. Nah, hanyar kada? Tapi kita isii solar. Maulah jalan? Maulah jalan? Kada mau jalan, bagus. Hancur pian. Kaya itulah awak kita. Awak kita ni masin, penggeraknya itu adalah makanan kita. Bila makanan kita ini halal aja, mesin ini akan bergerak dengan baik. Bila nang masuk ini kada halal, dia akan bergerak kada bagus. Sekarang halal sekalipun itu berpengaruh. Sekarang napa yo? Orang wahini napa? Apa ngarannya? Pertamax. Ya leh, ada Pertamax, ada premium, ada napa lagi? Pertalite. Ada Pertamax, ada Pertalite. Bila kita isi, ini sepeda motor, isi Pertamax, apa bedanya lawan Pertalite? Bila Pertamax, laju. Bila Pertalite, kurang laju daripada Pertamax. Kita tak, pian handak laju sepeda motor, Pertamax isi, laju. Lah? Nah, maksudnya apa? Maksudnya, nang halal itu pun, ini kita halal, masuk ke dalam tubuh kita, akan mempengaruhi jua sesuai napa nang dimasukakan. Kalau nang dimasukakan Pertalite, nang kaya ini akibatnya. Kalau dimasukakan Pertamax, nang kaya ini akibatnya. Napa maksudnya? Kaya ini. Nang masuk ke dalam tubuh kita ini, ngalih. Angkat aja. Nang masuk ke dalam tubuh kita ini satu, bisa buah-buahan, tanaman lah. Dua, bisa binatang. Tiga, bisa banyu. Ampat, bisa api. Iyalah. Ini seberataan akan mempengaruhi gerak kita dan pikiran kita. Nah, sekarang nang kita masukakan itu binatang. Binatang. Ulun ambil contoh, kita binatang kasar. Itulah salah satu hikmahnya kenapa Allah melarang orang setiap hari memakan daging ular. Pama. Makan daging ular. Kira-kira nang timbul dalam perilaku orang tu napa yu? Di samping inya haram dulu, maksud ulun ni pengaruh dulu, nang pengaruh binatang ya tu. Kira-kira nang lahir sifat daripada orang ni akibat makan ular tu kira-kira napa yu? Itu nang timbul adalah orang itu satu nafsunya nang kaya ular. Nafsunya nang kaya ular. Nang kaya apa yo? Ya nang kaya ular. Berbisa. Ya. Lihat terus. Oke. Maka orang tadi nafsunya persis kaya ular. Nah, sekarang orang setiap hari makan daging sapi. Susu sapi, daging sapi, susu sapi, daging sapi. Kira-kira napa nang dihasilakan, nang timbul dalam kejiwaan orang makan ini? Sifat kebinatangannya akan timbul. Sifat kebinatangannya akan timbul karena dipengaruhi oleh makanan tadi. Pangarasan lah, ini dan itulah. Lalu orang sufi, mereka berjuang melawan hawa nafsu, ibarat makan jua, tapi jangan nang bernyawa. Jangan kanyang dan jangan yang bernyawa. Supaya apa? Supaya jangan ada unsur binatang di dalam diri ini, supaya jangan ada lahir sifat binatang di dalam diri ini. Supaya jangan lahir pola hidup binatang dalam diri ini. Gitu. Nah, makanya orang bahari lalu puasa. Puasanya kada makan nang bernyawa, sekalipun bukan puasa. Makan sahur, buka pagi, buka magrib kada. Ini puasa, puasa dalam pengertian puasa logat dulu. Makan aja, tapi menghindari nang bernyawa. Yo, siapa handak coba? Pian kada usah puasa, kada usah nang basahur, buka kada. Makan aja. Tapi makannya halal. Nang kedua, sesuai tadi petunjuk, berikut jangan ada unsur nang bernyawa ini dimasukakan ke dalam tubuh kita ini. Iwak jangan dimakan. Semua jenis iwak. Apapun iwak. Dua, daging jangan dimakan. Semua jenis daging. Apapun nang dari binatang atau makanan nang keluar dari binatang, termasuk hintalu. Kada usah makan hintalu dulu. Napa nang dimakan? Banyak ya. Jangan makan hintalu haruan, kada boleh. Makan wadi, wadi kalau wadi haruan. Pajak, oh pajak hintalu, kada boleh. Makan gampang aja. Apa? Hah? Ayam kota. Apa mandai? Mandai ada haja, jaruk tarap ada haja, masih banyak nang nyaman. Ya kada? Nah, kita lamun orang supi kaya itu latihannya. Coba pang aku 40 hari jangan masuk nang bernyawa nini nih. Kada mengurangi kanyang kada jua, tetap ai kanyang. Pakai mandai, jaruk tarap, nang apa napa kah? Aku kada tahan jar makan jaruk tarap. Kanapa? Mah. Mandai, mah jua. Nangka, sama haja jua. Nah, dimapa am lagi iwak jar. Tahu ada, tempe ada. Rabuk jar, iwak. Iwak itu. Ya kalo? Iwak. Tahu ada, tempe ada. Pentol jar, iwak. Di dalamnya ada ayam daging, bisa daging. Jangan. Nah, itu terserah aja, buang besanga kah, serunding kah, apa kah, pokoknya nyiur kah, pokoknya terserah aja, nang penting kada bernyawa dan bukan dari yang bernyawa. Supaya napa? Supaya jangan ada unsur binatang ke dalam diri ini. Bila pian kawa 40 hari, mungkin pian akan merasakan bedanya. Bedanya napa? Pikiran dan hati. Nah, imbah itu hanyar bawa puasa, bawa belapar pulang. Lalu nang tadi tu ngarannya mutih. Mutih itu ngarannya tu. Hah? Oh iya, silahkan. Kada jadi masalah. Pokoknya asa jangan nang bernyawa, jangan dari yang bernyawa. Silahkan aja. Nah, bila handak lebih hebat lagi, lalu ngarannya puasa putih sekaligus mutih. Ujar orang Jawa mutih. Ada orang Jawa lah sini? Ada Jawa lah? Ada lah? Orang Jawa ada lah? Ada. Ada orang Jawa? Ada, mana ya? Tahu mutih lah? Tahu. Suah. Nah, orang Jawa itu selalu mutih. Mutih itu artinya tidak makan yang bernyawa dan dari yang bernyawa. Sekarang dibawa puasa putih. Paham ya? Lalu ngarannya puasa putih sekaligus mutih. Ada orang mutih haja, ada orang puasa mutih, ada puasa putih sekaligus mutih. Oh, kaya apa puasa putih sekaligus mutih? Ya, puasa 13, 14, 15, namanya puasa hari putih sekaligus mutih. Atau puasa mutih, puasa sekaligus mutih. Nah, ini pian manfaatnya adalah untuk menajamkan pikiran dan menajamkan hati. Kadada lagi unsur binatang, nafsu, binatang itu kena nafsu, akhirnya orang itu mudah kasyaf. Orang Jawa, orang kiai di Jawa kasyaf, kasyaf, kasyaf tu, ya lantaran puasa mutih ini. Ulun bekisah, orang kasyaf, orang kasyaf. Ada ulama zaman dulu kasyaf. Tahu pian kasyaf? Kasyaf itu orang tahu apa yang ada di pikiran kita, apa yang ada di hati kita tanpa kita utarakan. Itu kasyaf. Tahu perbuatan kita sekalipun kita kada mengisah. Itu ngarannya kasyaf, terbuka. Saat itu jua ada orang Yahudi, orang rahib, pendeta, kasyaf jua. Sama-sama terkenal. Sama pada terkenal. Akhirnya apa? Ulama atau orang alim nang pendeta ini mailangi orang alim, orang Islam nang kasyaf. Ya Allah, orang kasyaf itu pian. Karena ulun rancak maalami kini, itu orang kasyaf. Bila inya bailang, walau kada bakatuk lawang, tahu sidin pada kita datang. Ya Allah, orang kasyaf. Bapadah kada, bakatuk kada, hanyar datang langsung buka lawang. Itu orang kasyaf. Mudah ya. Ini datang, buka lawang, masuk si pulan. Masuk. Begitu masuk, si ulama ini langsung aja menyambati lawan nang datang nih, ikam itu begini, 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 begini. Semuanya benar tanpa diceritakan. Tanpa diceritakan. Oh, sekalinya orang pendeta ini mengatakan kepada orang alim nang kasyaf tadi, sampian pun begini, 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 begini. Benar. Akhirnya semua saling buka, ini dibuka, ini buka, ini buka. Tebukaan seberataan. Karena orang kasyaf kada bisa ditutup-tutupi. Orang kasyaf. Akhirnya apa? Pendeta ini bertanya kepada orang alim. Orang kasyaf tu kan mata hatinya tajam. Masya Allah, mata hatinya tajam. Mun kita leh nang ini nah nyobalah kawa melihat. Kada usah pian itu, pian ulun lindungi lawan boko nih aja kada melihat kalo, kada melihat. Mun orang kasyaf, jangan talindung nini, halat negara itu melihat. Nang di Makkah itu melihat. Kan orang kasyaf. Lalu ulama pendeta ini bertanya kepada ulama, "Bima nilta hazal kasyfa?" Ujar pendeta ini, "Guru, pian kasyaf ni nang kaya apa?" Ujar sidin, "Aku puasa." Dengan puasa. Ujar orang alim ini betakun lawan pendeta tadi, "Wa bima nilta hadzal kasyfa?" Engkau pang mendapatkan kasyaf ini dengan cara apa? Pendeta pun menjawab, "Bil ju'i," dengan parut lapar. Sama lah. Saikung puasa, lapar kada? Lapar. Saikung kada puasa bahasanya, tapi balapar, sama lah. Sama. Makanya Lapar itu menghasilkan kejernihan pikiran dan kejernihan hati kalau kita bisa memposisikan lapar itu. Akhirnya, pendeta tadi bertanya, "Sampian puasanya kaya apa? Ikam laparnya nang kaya apa?" "Ulun lapar berhari-hari." Akhirnya kada bemakanan. Seperti pertapa, orang betapa tuh, kada makan kalo. Nah, ada pian, aku sidin makan sahur, buka magrib. Makan sahur, tenggelam matahari, buka. Nang kaya itulah nyamannya pang, ya kaya itulah ajaran Islam. Nah, saat itulah ini pendeta masuk Islam. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dengan berkat apa? Dengan berkat lapar. Yalah. Nah, ada kita kada panahanan. Nang nyata ulun dulu. Ulun kada patahanan lagi. Kenapa? Masing-masing kita punya arita. Nah, maksudnya, lamun kita ni sudah kada panahanan, dua hal haja lagi. Bujur makannya jangan talalu kanyang, nang kedua bujurakan cara tadi, nang ketiga usahaakan mutih. Ayuha kada puasa, lapar tadi, tapi usahaakan kada makan nang bernyawa. Coba ja, umpama 40 hari aku mutih, tapi kada puasa, mutih ja, kada makan nang benyawa. Nah, itu akan ketahuan. Pikiran, hati mulai jernih dan sebagainya. Makanya ujar Rasulullah, berjuanglah melawan hawa nafsu dengan lapar dan haus. Karena pahala, nih kalau kita pahala, pahalanya sama lawan orang berperang di jalan Allah melawan orang kafir. Tidak ada amalan yang lebih dicintai Allah kecuali lapar. Tapi lapar nang itu tadi, lapar nang memang bujur, dia sabar, dia ikhlas, dan seterusnya. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Get situ aja dulu. Silahkan, ada pertanyaan di luar masalah, boleh. Silahkan di sebelah kanan. Nang penting kada makan bernyawa, sayur kada benyawa, silahkan sebanyak-banyaknya sayur. Buah sebanyak-banyaknya buah kada papa. Kada, sayur ini lain nang kisah benyawa nang dimaksud ni nyawa binatang. Amun nang benyawa nang tu nyata ai beritaan ngarannya ruhun nabat, ada nyawa tumbuh-tumbuhan nang dimaksud binatang. Silahkan, ada lagi di sebelah kanan. Buka sahurnya mutih, kada makan nang bernyawa dan dari yang bernyawa, bukanya pun kada makan nang bernyawa, binatang dan dari nang bernyawa, imbah isanya sama ai samalaman jua. Gitu toh. Nah, itu ngarannya putih sekaligus mutih. Silakan, ada lagi? Ada. Ada sebelah kanan ada. Mati ya kan.